much. The strong woman. You can see. Women. As your woman. Okay. Thank you. Bon, toudabor, mo remersie Leprezidan pou so prezans pou laselebrasion de 184e aniverser de labolision de lesklavaz. Me answit, nou pas an revi inpe lasitiasion an se ki konsern le parlman mozanbikin e le parlman morisien. Nou fer enn konparezon kot le parlman mozanbikin ena 250 manm dan so parlman, e lor sa 250 manm di parlman la, ena 99 madam, ki fer apepre 39,6% de so parlman ki kont ena bann madam ki partisipe ladan. E pou nou, se enn tre gran avanse kan nou trouv enn kiksoz koumsa, e kot nou, dan nou parlman, kot nou ena apepre selman 11% de fam ki partisipe dan lavi politik aktiv, hein. E bon, mo dir li koumsa, nou bizin get enn ti kout avek li, kouma inn ariv sa kot li, e si dousman, dousman, linn travay pou ki bann fam interes zot plis o parlman, me nou osi nou ena pou nou aprann avek zot enn tipe lor la. An deziem lie, nou diskit lor SADC Parliamentary Forum ki ti ena lie resaman, ti fer enn konferans a Maputo an desam de lane dernier, kot Leprezidan limem ti fer louvertir de sa konferans la, e kot mwa, mo ti prezant antan ki manm de Executive Committee. E dan sa konferans la, ti ena enn kiksoz ki ti extrememan inportan, ki ti lor lazanda, sete pou fer sa SADC Parliamentary Forum la vinn enn SADC Regional Parliament. On dire fer li vinn enn parlman rezional dan limem a la SADC. Ti ena bann lobbying mission opre de bann sef deta de la SADC, e nou pe, o sein di SADC Parliamentary Forum, nou pe esey nou mie pou ki laprosenn fwa ki ena le SADC Summit, le sommet de la SADC, ki sa paret lor lazanda de la SADC Summit. Parski Leprezidan limem, yer swar, o kour di dine, li ti pran lakestion avek mwa e nou gagn lokazion diskit lor la, e azordi, nou anplifie nou bann diskision lor la, e li, linn dir, li, antan ki sef deta, li pou insiste pou ki ena sa SADC Parliament, sa SADC Regional Parliament la. Me a Moris osi, nou osi, nou ena enn desizion pou nou pran, e sa bann desizion la pou pran kan le sommet de la SADC pou zwenn avek tou le sef deta. Vwala, grosso modo, seki nou diskite ant mwa e Leprezidan. Mersi. Alor, donk, sete Msye Leprezidan avek nou prezidan, Véronique Leu, e lanbasader Azad Douman, ki ti ena boukou lexperyans o Mozanbik. Donk, se enn reynion tre kordial. Leprezidan, donk, bien explik lasitiasion o Mozanbik e tou bann zefor ki li fer pou amenn lape e lasting peace dan son pei. Donk, sete tre interesan. Mo panse ki bann Morisien bizin kone, sirtou ki boukou Morisien sorti orizinerman di Mozanbik, ki sitiasion laba. E antouka, Leprezidan finn exprim le dezir ke Moris e Mozanbik ena enn bel raprosman, ke se swa ekonomik, ke se swa kiltirel. E biensir, nou soutenir sa. Nou dir ki, antouka, pou ena tou koudme de lopozision pou ke dan enn pros avenir, Mozanbik e Lil Moris kapav konn enn vre raprosman e ki nou kapav kolabore boukou plis o nivo ekonomik, ena boukou potansiel, par exanp dan le tourism, me osi o nivo sosial e kiltirel.